Son nom est là. Son nom est là. Elle a dit ce qu'elle a dit. Tout que tu avais là, c'est depuis quand ça a commencé, une toux. Elle avait son âge, à quel âge? 23. Elle avait une toux qui ne finissait jamais. Dis-moi, t'as tout là-haut. Non, elle est née avec. C'est sa chose maintenant. Maintenant, comme c'est plus, elle n'a pas le radio. Ça a fait comme une année sur toi. Ah, 23 ans. 23 ans. De tout. Une toux bizarre. Ça n'est pas dégueu. Oui. Mais aujourd'hui, là, quand la fille est priée pour toi, là où tu es tout là, où est tout là maintenant? C'est parti. Ça fait même, ça commence à découvrir maintenant. Et quand tu vas me dire, il y a une prière qui va pour aussi. Sinon, tu allais prier pour dire que gloire à Dieu qui a fait ça. Mais tu dis, tout les 23 ans est parti. Parce que pour lui, il y a des problèmes de finances nationales comme ça. C'est pas encore développé. C'est quand tu dis Amen, bien que la saison te décante ta vie aussi, on ne sait pas. Ta joie devient ton miracle. Et tu participes à sa joie et en même temps tu fais un transfert de miracles. La toux qui était dans sa vie depuis sa naissance, 23 ans de tout là. Après la prière d'ici, et que je lui ai donné une eau pointe, elle a bu. Mon ami, la toux là a totalement disparu. Totalement. Est-ce que tu es encore là? Non. Tu es sûr que c'est encore là? Non. C'est parti de Oui. si quelqu'un dit Amen à ça, c'est qu'en même temps, ça va aller. Sois béni. Tu vois maintenant Jésus? Oui. Maintenant, il y en a qui ont pris pour ici là. Après la fête, pas la maison, ils s'en vont ailleurs. C'est pas ça? Oui, c'est ce qu'on a regardé. On prie pour eux.